Yawng ngwi pyaw nga u ga, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai re. Yang gaw, dai ni, ngai hku na mungga hte rau, Karai mungga hte n-gun jaw shatsam mayu lam hta, ga baw hku na gaw, Karai Kasang kam gring ai ramma e, Karai Kasang kam gring ai myu sha, ngu ai mungga ga baw hta rau sha, Karai Kasang mungga hte jaw n-gun la ga. Yang e, anhte ya Hkristan ni yaw lawng yawng hkra hte gaw, hpa baw rai ta nga jang e, Karai Kasang hpe anhte kam ai, Karai Kasang hpe anhte kam ai, kam ai majaw mung, dai ni Karai Kasang ngu ai hpe asak hkrung ai Karai Kasang hpe anhte nawku daw jau ai, shakawn ai shi hpe kam hpa ai. Yang dai gaw rai sa, rai yang e, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, ga san langai mi, Karai Kasang nang hpe ngai hpe kam ai i? Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe Karai Kasang anhte a lamu ga jaw da ngut sai, jaw da chyalu rai sai. Rai timung, dai ni anhte hta e, anhte nan nan up hkang na ahkaw ahkang naw ra lu ai. Rai yang gaw, nang kaw langai mi n-gun jaw mayu ai. Dai ni anhte hta ra nga ai ahkaw ahkang gaw gade ta hta ta nga jang e, Karai Kasang na ta gaw re ngu hpe yawng hpe n-gun jaw mayu. Dai majaw, anhte a galaw sa wa na shawng lam hta hpa baw ra a ta nga jang e, Karai Kasang n lawm yang nan, n mai ai ngu hpe e, ngai hku na n-gun jaw mayu re. Yang ya dai ni anhte kaw ning dan da sai e, ramma, komiti, ndai hta mung anhte matut shawng lam de galaw sa wa na magam bungli lam hta, anhte hta ra ahkyak dik ai gaw hpa baw ta? Karai Kasang a mungga re. Dai majaw Karai Kasang mung shi kaw hpaji la na matu anhte hpe tsun da. Ga shaka ningnan gaw Mahte laika gaw yu shaloi mung, Karai Kasang hta anhte hpaji la na, bungli galaw na matu Karai Kasang anhte hpe tsun da lam ni law law anhte mu lu ai. Dai majaw anhte hpaji la na, anhte n-gun la na, anhte kam hpa na gaw Karai Kasang rai nga. Dai e, dai ni n-gun jaw mayu hta e, Chyum laika kaw rawng ai, ramma ni a lam hpe e kadun mi n-gun jaw mayu ai. Yang gaw, Chyum laika kaw rawng ai ramma ni law law nga ai kaw na, dai ni lahkawng hpe tsun mayu ai. Langai mi gaw Yawshu re, langai mi jaw gaw Dawi re, anhte yawng chye ai. Yang gaw, Yawshu gaw galoi aten hta ta nga jang e, shi gaw Mawshe prat hta rai nga ai. Mawshe n nga mat ai hpang e, Yawshu hpe Karai Kasang bai jai. Yang gaw, dai kadun daw sha, i kadun ai hku na sha tsun mayu ai. Yang ndai gaw hpa baw hpe tsun mayu ta yang, Yawshu hpe Karai Kasang jai ai. Yang gaw, Hkanan mung hpe shanhte mu lu taw sai. Mawshe woi wa ai Israela amyu masha ni Hkanan mung, shanhte na matu mu na Karai Kasang san da ai mungdan re. Israela amyu masha ni a matu Karai Kasang san da ai mungdan, Hkanan mung hpe shanhte mu lu sai, Egutu mung kaw na pru wa ai. Mawshe marai 12 hpe dat na, ginyu sa yu shangun ai. Gara hku rai na kun, i? Hkanan mung kaw masha ni up sha taw nga, ya na ga hku tsun yang, masha ni rawng taw nga, masha ni nga taw nga. Dai hpe wa yu shangun ai shaloi, Yawshu hte Kalep lahkawng lawm ai, kaga masha ni man lawm ai. Wa yu na bai wa shaloi, nkau mi gaw kaning nga tsun ai i nga, malawng gaw, i, n byin ai lu. Dai kaw na masha ni gaw grai grai kaba hkrai rai ma ai, n-gun grai ja ai hkrai rai ma ai, i, gara hku ting, anhte n lu gasat na re, tsun ai. Rai timung, ramma Yawshu yan Kalep gaw, n re, ndai mungdan anhte hpe Karai Kasang jaw da sai re. Anhte na matu Karai Kasang san da sai re. Dai majaw anhte gasat la ga, anhte hpe Karai Kasang ahkaw ahkang jaw da ngut sai re, lu nan lu ai. Dai ni gaw hpa n re, dai daw nga ai masha ni gaw hpa nan n re, dai hku na shanhte mu. Dai gaw, nang kaw shai mat ai lam hpa baw tang yang, masha malawng gaw hpa baw rai hkrit ai, n byin na re lu. Rai timung, ramma rai nga ai Yawshu yan Kalep gaw, ndai gaw anhte hpe Karai Kasang jaw da sai mungdan re. Dai gaw, dai ni ndai hpe hpa baw hpe n-gun jaw mayu ta nga jang e, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte myu sha ni hpe mung Karai Kasang anhte a lamu ga, anhte a mungdaw mungdan Karai Kasang jaw da ngut chyalu re. Lamu ga gaw Karai Kasang na ta gaw re, masha na ta gaw n re. Dai zawn sha, anhte a Jinghpaw mungdaw mungdan, anhte a lamu ga ngu na mung, kadai masat ya ta yang, Karai Kasang nan masat ya rai sai. Jen gaw, ndai hpe ya anhte shakut taw gaw, anhte myu sha ni up hkang na ahkaw ahkang, ra ai majaw hta, lu ra ai majaw hta, dai ni anhte shakut taw lam re ngu hpe e chye lu ai. Jen gaw, ndai gaw e, ya anhte ramma ni magam bungli hta anhte galaw na matu shachyun taw sai, magam bungli hpang taw sai. Ndai aten hta anhte gaw myit n daw mat na matu grai ahkyak ai, ngu hpe tsun. Yawshu yan Kalep na zawn, myit nden marai hpring ai hte, Karai Kasang hpe kam ai hte, anhte matut shawng lam de sa na matu re. Nga mai kaga marai 10 na zawn, i, n byin na re lu, nga na yang, anhte ni myit shayawm kau yang, anhte a myit magu shadaw kau yang, dai ni anhte ni matut na naw na taw na re ai. Dai gaw, n byin ai lu nga ni a majaw hpa baw rai mat ai rai. Nhtoi 400 ya hte du mat na Hkanan mung hpe shaning 4 shaning na mat ai, lam gaw. Dai majaw, tsawra ai, dai ramma ni, anhte manaw manang ni, yawng hpe n-gun jaw mayu ai baw da. Anhte shawng lam de sa wa yang, anhte hpe yu na i, n byin na re lu nanhte mi gaw, nga na i, n-gun n jaw ai ni nga zawn, n-gun jaw ai ni mung law law rai na re. Rai timung, kaning re ahkying aten hta ma du wa timung, myit n shawm ga. Mawshe n nga mat ai hpang, Yawshu hpe Karai Kasang lata la ai. Karai Kasang gaw Yawshu hpe baw tsun ai i, "Shum hkrit, ngai nang hte rau nga ai. Mawshe hte rau ngai rau nga ai zawn, nang hte rau mung ngai rau nga ai." Dai majaw hkum hkrit, dai ni Karai Kasang mung anhte hpe tsun da sai, anhte hpe mungga hte n-gun jaw, anhte hte rau galoi mung rau nga ai. Emanuela, Karai Kasang Yesu Hkristu, anhte hte rau galoi mung rau nga ai Karai Kasang re. Dai majaw anhte hta ra ai gaw hpa baw da? Ndai marai hpring ai hte Karai Kasang hpe kamhpa ai hte anhte shakut na matu ahkyak ai. Dai gaw mi sha tsun mat ai ga baw hte Karai Kasang anhte hpe kam na mung ahkyak ai. Dai gaw ga shadawn na wa dinghku langai mi hta kashu kasha ni nga ai, ga shadawn na marai lahkawng ngu ga. Marai lahkawng nga jang langai mi gaw myit n su ai, kam mara rai na asak hkrung ai, kanu kawa ga n madat ai, shi kam shi chyoi hku na asak hkrung ai. Langai wa mi gaw kanu kawa ga hpe madat mara na asak hkrung ai, myit su myit kup ai kasha. Rai yang e, dai lahkawng hpe e, kanu kawa ni gaw sutgan jaw sa na, jaw na nga jang e, wora mung kasha gaw rai taw nga, n jaw yang n mai, ndai mung kasha rai nga, n jaw yang n mai. Dai yang gaw, hpa baw rai wa ta yang, dai gaw kata gaw rawng ai namnak n bung mat sai. Kaja wa kanu kawa ga hpe madat nna kam gring ai kasha hpe gaw, hpa baw rai, manu dan ai, akyu rawng ai, ndai ap da jang, ndai jaw dat jang, hten mat na n re ai ngu kanu kawa kam ai kasha hpe gaw, hpa baw rai, reng ai, hkrak ai, manu dan ai, jaw ai, ap da ai. Myit n su ai, kanu kawa ga mung n madat ai, n kam gring ai kasha hpe gaw, kasha re ai majaw jaw gaw she jaw ra law, n jaw yang n mai sa. Rai timung, hpa baw rai, jaw gaw jaw timung, nau akyu n rawng ai, manu n dan ai. Dai yang gaw, dai ni anhte hta ra mung, anhte myu sha ni hta ra mung ndai rai sai. Anhte hpe Karai Kasang kam gring ai kasha ni anhte tai ra. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai, dai gaw anhte, dai gaw dagan hta i, dai gaw hpan. Yang Karai Kasang anhte hpe kam ai i, ngai hpe kam ai i, nang hpe kam ai i. Yang gaw Karai Kasang gaw anhte langai hprai hpe yawng hpe kam mayu ai, yawng hpe kam mayu Karai Kasang. Nang hpe kaja wa nang kam gring ai masha rai yang, Karai Kasang nang hpe hpa baw rai, bungli magam lit mahkra ap ya na re. Dai ni anhte kaw ra taw, awng dawm ahkaw ahkang, hpa majaw anhte n lu shi ai ngu gaw, anhte kaw re n kam gring ai hpan law law naw nga majaw re. Ngai gaw ndai hku na mu mada. Dai majaw, anhte myu sha ni hpe Karai Kasang kam gring sai nga jang, shi ta gaw rai nga gaw, anhte hpe jaw na rai nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu, tsawra ai ramma ni, kahpu kanau ni, anhte manaw manang myit rum ni, anhte langai hprai, Karai Kasang kam gring ai, Karai Kasang a kasha ni, anhte myu sha ni tai ga, Karai Kasang kam gring ai ramma ni tai ga. Dai ni anhte hpe Karai Kasang ngai hte ngai magam bungli n bung ai, shatsam da ai, ningbaw shara hta Karai Kasang e bungli tawn da ni mung nga, rai timung, ningbaw shara hta nga wa mung, dai ningbaw magam lit hpe kam gring hka anhte ni gun hpai ga. Gun hpai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, Chyum laika langai mi hpe hti mayu ai, Kolose laika daw kaba 3, kaji 17 hpe hti mayu ai. Nanhte hpa lam galaw myit yang mung, mung sumtu hta rai timung, magam bungli hta rai timung, Madu Yesu a amying ningsang gang let, yawng mayawng hte hpe a galaw nga nna, shi a marang e Kawa Karai Kasang hpe shakawn kungdawn nga mu. Matut nna, langai bai hti mayu ai. Korinhtu ni kaw shagun dat ai laika 1 daw kaba 10 kaji 31 hta, dai re ai majaw, nanhte sha tim lu timung, hpa galaw timung, nga manga hte hta Karai Kasang a hpung shingkang hpe tam let galaw nga mu. Anhte hta ahkyak ai gaw hpa baw ta? Anhte galaw ai lam mahkra Karai Kasang lawm na matu ahkyak ai. Mi sha tsun sai, Karai Kasang n lawm yang, dai ni anhte gade ma shakut timung kaman sha re. Hpa majaw, ahkaw ahkang mahkra, mungkan hta na nga ai lam mahkra, anhte kaw ra lam mahkra, Karai Kasang shi ta ta sha re. Mungkan ga hpe ma shi gyin shalat da rai nga, shi galaw da mungkan ga. Dai majaw shi lata hta yawng re. Dai majaw dai ni anhte hta ra gaw, anhte hpa ma galaw timung, mung sumtu hta rai timung, hpa magam bungli hta ma rai timung, ahkyak ai gaw, dai ni Karai Kasang hte rau anhte ni rau rai na matu grai ahkyak ai. Dai majaw shakawn kungdawn 37 kaji 5 hta gaw hpa baw tsun ai ta nga yang, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shabyin ya na rin dai. Dai ni anhte a lam, anhte ya galaw na shawng lam, anhte a magam bungli mahkra, anhte a bawnu machye machyang, anhte a atsam hte anhte galaw taw jang, grai na na ra. Mi na zawn, Hkanan mung kaw lu shang sa na hpe sha, hpa baw rai, tinang a mabyin masa hpe yu na, tinang a byin taw lam hpe yu na, i, n byin na re lu nga na, tsun ai a marang hta, shaning mali shaning na mat ai nam gaw, shaning mali shaning na mat. Dai zawn n byin u ga, dai ni anhte langai hprai mung, anhte a lam mahkra Yehowa hpe ap ya let, anhte shawng lam hta Karai Kasang hte rau anhte magam bungli hpe galaw gun hpai sa wa yang, anhte awng dang lu na re ngu na kam ai. Dai majaw Yawshu hpe Karai Kasang, matut na i, Dawi a lam hpe kadun mi tsun nna, hpun dim da mayu ai. Yang gaw, Dawi a lam hpe yu shaloi mung, hpa baw malu da nga jang, Dawi grai naw kaji ai aten re. Ating dai aten gaw hkawhkam ngu na gaw, nga chyalu rai nga, hkawhkam nga chyalu rai. Shawlu hkawhkam nga. Rai timung, Shawlu hkawhkam wa, ya na hku tsun ga, maka n kap ai, ye, Karai Kasang hpe lale wa ai, Karai Kasang a ga n madat wa ai, shi hpe Karai Kasang grai shagrau ai, grai chye lang ai rai timung, shi Karai Kasang a ga hpe n madat ai shani kaw na baw rai, shi hpe Karai Kasang dawm kau sai. Hkawhkam shara kaw na Karai Kasang shi hpe dawm kau sai. Yang dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, ya dai ni anhte grai shakut taw, grai galaw taw ai, rai timung, anhte ni Karai Kasang hpe shingdu kayin ai shani gaw, dai ni anhte shakut taw lam mahkra gaw kaman lila sha rai na re. Dai majaw, ahkyak ai gaw baw da, dai ni anhte Karai Kasang hpe galoi mung n daw hkam na grai ahkyak ai. Karai Kasang n lawm yang, nat n mai re, dai ni anhte na asak hkrun. Dai gaw Dawi hpe Karai Kasang gaw naw kaji ai, rai timung, hpa baw rai, hpa baw hpe yu na Karai Kasang gaw shi hpe lata la da, shi a masin salum hpe Karai Kasang mu ai, shi a masin salum hpe Karai Kasang. Dawi naw kaji ai aten shi hpe baw rai, hkawhkam hku na, masha n shagrau ai ting kadai shagrau ai, Karai Kasang shagrau da, Karai Kasang masat da. Dai majaw, ahkyak ai gaw anhte na asak hkrun lam, anhte a masin salum ni grai ahkyak ai. Anhte a masin salum ni, Karai Kasang a man hta gara hku rai nga. Dai ni anhte woi awn taw ai ni, anhte a woi awn ai masin salum, myit masa ni Karai Kasang a man hta gara hku rai nga. Ndai ni grai ahkyak ai. Dai majaw, dai ni anhte hta ra gaw, ndai ni rai kaga n rai. Dai ni anhte kaw ndai mu lu ai shinggan kumla hku na yu yang, hpring tsup ai ram rai wa sai, anhte amyu sha ni hta. Hkum tsup ai ram rai wa sai. Hpaji lam hta nga yang mung, hkum tsup ai ram anhte ni, ning tawn ai ram mung ning tawn wa sai, chye ram mung anhte chye wa sai. Lam shagu hta anhte grai chye wa sai. Rai timung, dai ni anhte a myit masin kraw lawang kata hta gara hku naw rai nga ai. Dai ni ndai kalang marang ndai hpe myit yang, pawt mayu wa kalang marang gaw, anhte ndai Myitkyina amyu mare kaba gaw mung, asuya magam hta e gun taw ni, nkau mi, anhte amyu sha ni kaw shara kaja lu ai ni law law nga. Shara kaja lu magang hpa baw rai wa yang, myit tsaw myit dap na baw rai, grai nan yu n hkrup na zawn rai wa. Anhte amyu sha shada da pa baw rai, naw dip sha hkat wa, ndai myit masa ni a majaw dai ni anhte baw rai, re n mai kam taw nga i. Karai Kasang anhte hpe ahkaw ahkang, awm dawm ahkaw ahkang jaw dat na, jahkring mi sha rai, loi loi sha rai. Rai timung, dai ni anhte hta e, dai myit masa ni naw rawng taw re ai majaw, Karai Kasang n gwi jaw taw ai. I, Karai Kasang n gwi jaw taw re. Dai majaw, dai ni anhte galaw na, anhte a shawng lam amyu sha lam hta e, tsawra ai ramma ni, anhte galaw wa lam hta, nambat langai, Karai Kasang kam gring ai ni anhte tai ga, nambat lahkawng gaw dai ni anhte a myit masin re. Anhte a myit masin Karai Kasang a man hta dingman ai hte anhte shakut wa yang, dai ni anhte ra taw nga ai lam, gade n na ai anhte lu na re. Egutu mung kaw na pru wa Israela amyu masha ni nhtoi 40 ya nga ai hte, shanhte Hkanan mung de lu shang sa na re. Rai timung, baw rai, shanhte a kata hta e, baw rai, n hkrum n ra re lam ni naw nga taw ai. Karai Kasang hpe kam ai lam hta e mung n hkrum taw ai. Dai majaw, dai ni anhte kata hta mung n hkrum n ra re lam ni naw nga taw dingsang, gara hku ma anhte ra ai lam hpe, anhte myit mada taw lam hpe, loi loi hte anhte lu na n re. Shanhte kata hta n hkrum n ra mat ai majaw, baw rai, nhtoi 40 ya de lu mat na gaw, 40 ning na mat ai. Dai zawn sha, dai hku n byin u ga, dai ni anhte amyu sha ni yawng hkra hte mung, Karai Kasang kam gring ai masha ni anhte tai ga, anhte shada da, ya anhte hpe, ndai EC ni e yawng hpe Karai Kasang shara jaw da ai. Anhte mu lu ai shinggyim masha hku na mung, langai hte langai kam ai majaw shara jaw da hkat ai rai nga i, ap da hkat ai, langai myit ningbaw, langai myit amu madu, langai myit ningtau amu madu, shing rai na i, langai hte langai bungli ap da hkat ai, kam ai majaw rai. Anhte dai ba na baw rai, anhte mu lu ai shada kam ai majaw ap da hkat ai. Dai hta grau na, anhte langai hprai hpe grau na Karai Kasang kam u ga i, anhte langai hprai hpe Karai Kasang kam jang, hpa mung jaw na rai nga ai. Dai gaw hpang jahtum hku na e, kaji mi tsun yu gaw, hpa da nga jang e, Chyum laika gaw yu shaloi, Madu gaw da, shi a shangun ma marai masum hpe e, langai mi hpe 50 gumhpraw i, gumhpraw kawk 50, langai mi hpe 20, langai mi hpe 10 rai na jaw da ai. Dan na shanhte a bungli num du ngu na wa gaw hkawm mat wa. 50 lu wa gaw, matut na 50 bai lu hkra, dai jaw da 50 hpe arang shatai nna shakut ai, 50 bai lu ai. 20 lu wa mung, dai 20 hte arang shatai nna, 20 bai lu hkra shi amyat tam la lu ai. Dai gaw 10 lu ai wa gaw hpa baw di da yang e, ga kaw htu lup da ai. Dai gaw shanhte n myit da aten, madu wa bai du wa na wa san yu yang, 50 lu wa gaw, madu hpe, "Madu nang jaw da 50 hte rau, ngai arang galaw na 50 bai lu ai," 100 wa madun ai. Madu gaw kaning a ara rai sa i, shi shakawn ai. Hpang na 20 lu wa mung dai hku sha, leng 10 lu wa gaw bai hpa rai nga yang, shi hpe jaw da ai i, 10 gumhpraw kawk 10, dai hpe ga kaw htu lup da na madu bai ap yu. Kai, dai hpe gaw, madu ngu na wa, kagan nang gaw grai nan i, zing da chyoi wa she rai nga ngu na n shagrau ai i, n shagrau ai. Dai hpe la kau na grau lu wa hpe gaw rai jaw kau ai. Kadun ai hku na tsun. Dai gaw dai ni anhte langai hprai hpe mung, yawng hpe kuren, anhte hta, anhte kaw nga ai atsam hte maren, yawng hpe bungli kuren jaw da sai. Dai gaw dai ni anhte hpe jaw da ai bungli, anhte kaw nga ai atsam hte, Karai Kasang hta n-gun la let matut na anhte da ting let shakut ga. I dai ni anhte myu sha ni hpe woi awn taw ai, KIO, KIA, shanhte hpe mung Karai Kasang dai shara gaw shanhte hpe jaw da sai, shara jaw da sai. Rai timung, dai hta anhte hpa naw ra nga ta nga jang, Karai Kasang hte rau rai nna e, anhte hpe jaw da ai atsam hta matut na da ting shakut na matu re. Dai ni anhte ndai pa de, myu de nga ni hpe mung Karai Kasang yawng hkra re, mi mi sha tsun ai, n bung ai atsam hte rau n bung ai bungli ni jaw da ai. Anhte hpe jaw da sai atsam, anhte hpe jaw da sai bungli hta i, anhte dai hpe sha anhte i, ngai gaw ndai bungli lu sai ga shadawn na, ngai ningbaw re, ngai ningbaw re, ngai ningbaw re ngu na, dai ningbaw mying sha gang di na nga taw na matu n re. I, dai hta anhte baw rai, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang atsam hte anhte matut nna, anhte myu sha ni a matu shakut na matu re. Nkau mi gaw ngai ningbaw re nga na ningbaw hku na sha nga taw, hpa gaw n galaw. Hpa baw rai, aten du yang dai wa bai hkrat mat na sha re. Galaw wa hpe Karai Kasang bai shagrau na re ai. Dai zawn sha, i dai ni anhte langai hprai mung, dai ni n-gun jaw mayu gaw, Karai Kasang kam ring ai mi anhte tai ga, Karai Kasang anhte hpe kam jang, anhte a mungdan hpe anhte hpe ap ya na re. Karai Kasang anhte hpe kam jang, anhte ra taw nga ai awm dawm ahkaw ahkang, up hkang na ahkaw ahkang Karai Kasang anhte hpe jaw na re. N kam gring yang gaw, n jaw na re, ngu i, kam gring sai, kam gring sai dai ni kaw na gaw rai sai ndai gaw, kam gring sai re nga jang gaw rai jaw na. Mi sha tsun ai gaw, kawk 10 lu wa, kawk 5 jaw da wa, shi kawk 10 bai lu ai. I, kawk 5 hte arang law na shi yawng rai yang kawk 10 lu sai, gumhpraw kawk 10 lu sai. O, 10 sha jaw da wa, dai ga kaw htu lup da wa na hpe la kau na, grau lu wa hpe gaw rai, kahtap na jaw ai. Dai zawn sha dai ni Karai Kasang, anhte na ntsa hta Karai Kasang yaw shada lam mu. Anhte hpe mi sha tsun jang, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai atsam hta anhte shakut nna, anhte galaw taw jang, anhte shakut taw jang, yawng anhte hpe bai jaw na re. Dai ni anhte ra nga ai lam na matu anhte shakut taw ai, anhte awng dawng ahkaw ahkang anhte ra ai, dai na matu anhte shakut taw ai. Anhte mungdaw mungdan hpe anhte myu sha ni up hkang na matu ahkaw ahkang ra ai, anhte shakut taw ai. Rai timung, shakut ai lam jaw ga, mi sha sut sai Karai Kasang anhte hpe kam sai nga jang, a wa rai, minit mi na laman hte hta, jahkring na laman hte hta, myi grip mi na laman hte hta, anhte ra ai ahkaw ahkang mahkra anhte na matu re. Dai majaw, mi shawng de tsun mat wa ai hpa, lamu ga mung Karai Kasang anhte hpe jaw da sai, ahkaw ahkang gaw shi kaw naw re. Anhte kam gring sai nga jang, anhte hpe jaw na re. Dinghku hta mung dai hte maren rai nga i, mi sha tsun mat sai. Tinang a kashu kasha ni nga ai, kam gring ai wa hpe gaw, kam gring ai zawn re ai, manu dan ai, akyu rawng ai, jaw ai. Dai zawn sha, dai ni anhte langai hprai mung, Karai Kasang kam gring ai ramma ni, Karai Kasang kam gring ai ningbaw ningla kaja ni anhte tai wa ga, ngu na, dai ni mungga hte rau, Karai mungga hte ndaram mi yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Mungga na la sai yawng a ntsa, Karai Kasang gaw grau na jahpaw shabrang ya let, dai mungga hta arang shatai na anhte matut na, magam bungli hpe shakut shaja hkawm sa wa ga, ngu na yawng hpe e, mungga hpe ndai kaw madrim sai re, chyeju kaba sai.